Dicevo che nonna e mamma 'mpagliavano 'e segge pure 'o rre. E da nun dare pizzeche, tenendo bella, e che trummutella l'avimmo ammuina. E mentre scemo sonano d'amore e caccavella, noi tutte scaccatelle l'avimmo Buonasera, 'onna Cuncè. Ah, buonasera, 'onna Peppì. Buonasera, 'onna Mà. Buonasera. Buonasera, 'onna Carmè. Buonasera, 'onna Vicenza. Buonasera, Casa da fare, che ne so? Buonasera, Lurì. 'Onna Cuncè, ma quando portano il patane? E non ce lo parlare. Ma quando viene Gaetano? Ma io che ne saccio, tu ma non mica fai trovare. Ma dove è giù Gaetano? Fatemi capire. Io non lo saccio veramente per giù. Chi l'ha detto che teneva avere un posto buono e fatica? Cosa? Perché hai detto semplicemente? Ma io non lo saccio da giù. Ah, vabbè, vabbè. Hai detto solo che teneva avere un posto buono e fatica. Una cosa seria, una cosa che se ne riesce anticipiamo pure il matrimonio. Che le può, figlio mio Filomena, tiene un tamburo innanzi. E che vuol dire a fare? Se si anticipa il matrimonio è meglio secondo me. Chi due poi, Gaetano e figlio mio Filomena, stanno sempre azzeccati. Ah, non me lo Una piace. cosa. Fare proprio anche per tutto. Noi che perdemmo pace suona, non ce lasciamo mai parte. Bocca che passa una volta, non so sti poco in Ora ti chiamo e non rispondo, per fare rispetto a me, t'anima c'è così, anima e cuore. Non ce la siamo più, manda buon'ora. Sto desiderio te mi fa paura. Campo con te, sempre con te, per non morire. Che ci ma fa parola amara. Se appena può campare, uno respira. Si smania pure tu, perché sta amore. T'anima così, anima e cuore. A me ti canzone un attimo un po'. 'Onna Cuncè, ci che fa Volta basta, va. Benedizione signora. Come no, e chi dice niente? Facci fare queste canzoni. No, facci ma che fa solo. Ma facci di più vecchi, insomma, con qualcosa di anni 90. No. Ma qua vecchio che non sono un concetto pagando tanto a me. Ma che... Oh, donna Margherita!